Langur kaki merah sangat berwarna-warni yang dikenal sebagai langur lima warna. Hal ini dapat diketahui dari lutung pigantrik lainnya karena terlihat mengenakan lecing berwarna coklat kemerahan. Memiliki lengan putih, ekor putih yang digunakan untuk menjaga keseimbangan, dan berakhir dengan rumbai. Langur memiliki wajah dan telinga kuning oranye yang dibingkai oleh janggut putih dan kumis yang lebih tebal daripada kumis langur lainnya. Mata gelap memiliki kelopak mata biru. Ada pita hitam di dahi, kaki di atas lejing merah berwarna abu-abu. Dan kaki di bawahnya berwarna hitam, perut punggung berwarna abu-abu, dan ada bercak putih segitiga di pantat. Jantan dapat dikatakan dari betina karena jantan memiliki bintik-bintik tepat di atas segitiga. Ini berlaku untuk ketiga spesies: bayi langur memiliki wajah hitam, bulu coklat, dan tumbuh menjadi warna dewasa dari waktu ke waktu. Meskipun terkadang terlihat muram, langur adalah primata yang aktif, kesit dan suka bermain. Ia hidup di pohon-pohon dalam kelompok yang bisa sekecil 4, tetapi lebih besar dari 50. Meskipun kelompok 50 sangat tidak biasa. Jantan mendominasi dan ada hierarki dominasi. Tetapi primata ini terlihat sangat ramah, mereka bahkan akan berbagi makanan mereka, yang tidak biasa bagi monyet. Mereka memiliki repertoar ekspresi wajah yang bagus, termasuk wajah bermain yang mengundang anggota lain dari kelompok untuk bermain. Langur tidak memiliki jangkauan vokal yang besar, meskipun mereka mengeram untuk menunjukkan agresi, memiliki panggilan darurat dan peringatan. Langur juga menghabiskan banyak waktu untuk merawat satu sama lain. Mereka biasanya berdandan di sore hari sebelum mereka tidur siang atau tidur malam. Ini terutama berlaku untuk betina. Langur berisik ketika mereka melakukan perjalanan dari pohon ke pohon. Mereka dipimpin oleh jantan yang dominan, dengan betina dan bayi di tengah, dan jantan bawahan di belakang. Namun, mereka biasanya beristirahat, merawat, mencerna, bermain dan berkelahi. Mereka jarang meninggalkan pohon. Meskipun mereka diketahui pergi ke tanah untuk memakan tanah karena kandungan mineralnya. Langur ini hidup di hutan Vietnam, Laos dan Kamboja. Tangur kaki merah dapat ditemukan di dataran rendah dan setinggi 6000 kaki di pegunungan dan lebih menyukai pohon yang tingginya 82 hingga 115 kaki. Langur dunia lama ini sebagian besar adalah folivora, yang berarti mereka memakan daun, terutama daun yang masih muda dan empuk. Mereka juga akan memakan biji, buah, kuncup, dan bunga. Menariknya, mereka lebih suka buah yang tidak terlalu matang karena buah yang matang mengganggu perut mereka. Langur sangat khusus tentang apa yang mereka makan, dan jika daun, bunga, atau buah tidak sesuai dengan standar mereka, mereka akan membuangnya. Mereka mendapatkan semua hidrasi yang mereka butuhkan dari makanan mereka atau dari menghirup embun pagi. Langur memiliki perut multibilik seperti sapi yang membantu mereka memecah makanan melalui fermentasi. Langur yang cukup makan seringkali memiliki perut buncit. Langur tampaknya tidak memiliki predator alami. Predator utama mereka adalah manusia. Memburu mereka untuk daging, obat-obatan, dan menculik mereka untuk perdagangan hewan peliharaan.